Jen and Yen and Jen and. The right timing. See, you're already married. Okay. The right timing. Okay, let me give my input. Yeah? Mm-hmm. Imagine you, like, as I'm to use a sister way, I'm going to use the same. Umeoa, umekula mshere, umechukua, umeenda haini. You get, but by the time you're returning here, you're returning to this. Yeah, it is because I'm tender. You see, mkiwana, there was that idea that one thing we need to have to. Yeah. Now maybe at mpanga, first of all, I think maybe, so it's not a surprise. Like, you are married, you're officially married. Nobody who is going to condemn you for that. Yeah, it's true. Let me twist the question. Would you like to get baby after marriage? You see, here the camera will not say my life. Baby, what's the response? Ready, but it happened. Yeah. So there should be room for anything to come in. You see, like, usikuwe fix, nataka 90%, nataka 100%. 2 years, atutapata mtoto. Okay, maybe, mume abstain, that is one thing. Mkisama kuenjoy. Because that's a family planning method, zinakuwa na failure. Is that true? Yeah, it depends. Wait, mkisama kuenjoy maisha, unamanisha nini? Yeah. Exactly. Yeah. You know, mkisama kuenjoy maisha, kenya nasema ni kuzuri kuwa na that space. Okay, let's say that for 5 years. Alafu, unawana. Kila kitu mtafanya kwa marriage, nishafanya, so... What else do you need to do? Someone with it for 1.5 years. Maybe Fema, that one should be tied with what you are doing. Maybe Kaziako, what, Nini, like you want. You get. Can you imagine if you've dated a guy for maybe 1.5 years and then he says, okay, I want to marry you. Even at a common 5 years. At a common 5 years. For marriage, it's a different situation. The dynamics was in a change. That's why I'm adjust. Thank you. You're not Fema, like, when you are like, let's say I'm working in UN, my wife from Kenya, maybe no, let's use a real Caesar. Situation. Caesar, like I'm working in Kakuma, My wife from up in Nairobi. So what I would suggest, can you give me time? I try to suggest maybe I write a letter, maybe I can be transferred to another place. So Jasmine, let me just ask Jasmine a question. Jasmine, let me ask you a question. So una nini unaomba ameongelea mambo ya kuomba ruhusa when he wants he's already married, sindio? So does it mean that ukimari now you stop working? You stop even going far for jobs? And then he's working in Chukana and we're newlyweds. I mean, it's either we all go or he comes. So he kuomba permission, utaanza kuomba tuseme umeniwa. Alafu tunatoka honeymoon, so ambia babe bye, mimi nimeenda. Nimeenda job. No, I'm saying like, but what's the essence of honeymoon? What's the essence of honeymoon? Honeymoon does not end. Ni kurelax. Let me tell you. Honeymoon, hii nimesikia from married couples. One, ni kutoa stress ya kupanga wedding. Yes, that is the main thing. Because najua ati it is really so bad. That's where you even test your partner. Number one, ni nakwanga sasa ku relax and to enjoy now. You see, you did the occasion, but now it's like you're redoing it again, but it's now between you and him. Kama, you see, like to say, Leonie. Sasa tumetoka honeymoon, alafu unachukua bags unaenda Turkana. Leonie Thursday. Leonie Thursday. Maybe to say, nafanya harusi on Saturday. Like. Kutoka leo jioni, sipai kuchukua simu ya institution. Like, unafanya wedding on Saturday. Nothing should bother me. Unafaa ufanya ile kazi. Like, that is your take. Inakuanga hivyo everywhere. Na hakuna mtu anaweza kupeleka kotini. That's why unapata, like, msichana, na mostly inakuwa kwa wasichana. Like, wedding yako on Saturday, unapigua simu kutoka job. Unapata mko kwa wedding, unaweza kupata mention. Na huko ready. Unapata? Atunaanza kufata nini? Nini, you get your period. Huh? Unakuja tu hapo kwa ukiweka pete, unasikia ndo hiyo na ndo hiyo. Na huko, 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 na